Il y a des vérités que nous, les chiens, ne disons jamais à voix haute. Pas par manque de mots, mais parce que certaines choses ne peuvent exister que dans le silence. Je te parle aujourd'hui avec ce souffle discret que nous portons dans nos regards, là où les humains n'osent pas toujours regarder. Je suis un chien, oui, mais surtout, je suis le témoin de ta vie, de tes levées fatiguées, de tes retours trop lourds, de ces soirs où tu t'assieds au bord du lit comme si le monde t'avait échappé des mains. Je sens tout cela, bien avant que tu me dises bonjour ou que tu poses ta main sur ma tête. Les humains pensent que nous comprenons surtout leurs gestes, mais c'est dans leur silence que la vérité se cache. Une vérité que nous gardons pour vous, parce qu'elle pourrait vous faire mal si vous la voyiez telle qu'elle est. Moi, je la porte doucement, comme on porte une lumière fragile entre les dents. Je me souviens d'un matin où tu marchais dans l'appartement sans vraiment marcher. Tu errais, tu respirais, mais tu ne vivais pas. Et personne autour de toi ne s'en est rendu compte, sauf moi. Parce qu'il y a dans ton odeur, dans ta façon d'éviter les regards, ces petits tremblements que seuls les chiens perçoivent. Ce matin-là, je t'ai suivi en silence. Je n'ai pas aboyé, je n'ai rien demandé. Je me suis juste glissé à tes pieds, comme pour te dire « je sais ». Et tu t'es arrêté. Tu as senti ma présence comme on porte une couverture posée sur un cœur qui a trop froid. C'est cela, la première vérité que je garde pour toi. Je vois tes fissures bien avant qu'elles ne s'ouvrent, et je reste là, sans bruit, sans jugement, prêt à me coucher dans chacune d'elles pour que tu ne t'y perdes pas. Il y a aussi cette autre vérité, celle que les humains oublient trop vite. Vous n'êtes jamais vraiment seul. Pas quand vous traversez vos tempêtes intérieures, pas quand vos pensées s'embrouillent comme un fil qu'on n'arrive plus à démêler. Nous, les chiens, nous sentons tout cela dans vos pas trop lents, dans vos sourires qui sonnent creux, dans ces soupirs qui n'en finissent plus de tomber. Je me souviens d'un soir où tu t'es assis par terre, sans raison apparente. Ton regard était perdu quelque part entre le mur et ta propre mémoire. Tu ne parlais pas, mais ton silence criait des choses que je n'ai jamais oubliées. C'est là que je me suis approché, tout doucement, comme on approche quelqu'un qui revient d'un monde trop lourd. J'ai senti respirer fort, puis plus lentement, comme si tu essayais, sans y parvenir, de remettre tes morceaux en place. Alors j'ai posé ma tête sur ton genou. Un geste si simple, presque rien, mais pour toi, ce soir-là, c'était tout. C'est une vérité discrète. Nous savons quand il faut parler avec le cœur plutôt qu'avec les sons, quand il faut se faire léger, tendre, presque invisible, juste assez présent pour que tu ne tombes pas plus bas. Et toi, tu as laissé ta main glisser dans ma fourrure comme on s'accroche à un fil de lumière. Si tu écoutes cette histoire aujourd'hui, sache que ce lien, ce fil invisible, il existe aussi entre toi et moi. Et si tu veux entendre d'autres vérités comme celle-ci, racontées avec la même douceur, je t'invite à t'abonner à la chaîne. Cela m'aiderait à rester près de toi, un peu plus longtemps. La troisième vérité que nous gardons en silence, c'est que nous portons vos émotions bien plus longtemps que vous ne l'imaginez. Vous, les humains, vous traversez vos jours comme on traverse des couloirs trop étroits, touchant les murs sans vraiment sentir qu'ils tremblent. Mais nous, les chiens, chaque geste, chaque souffle, chaque frisson reste imprimé dans notre mémoire comme une trace chaude sur la neige. Je me rappelle encore ces matins où tu faisais semblant d'aller bien. Tu parlais trop vite, tu riais trop fort, tu fermais les portes un peu trop doucement, comme si tu avais peur de réveiller quelque chose en toi. Mais moi, je voyais ce que les autres ne voyaient pas, cette fine poussière de tristesse qui collait à ta peau. Je la sentais dans ta façon de t'asseoir, un peu de travers, comme si ton cœur cherchait un endroit où se poser. Je la sentais dans tes mains, celles qui me caressaient sans vraiment me toucher, celles qui cherchaient la douceur sans avoir l'énergie de la donner. Et pourtant, je restais là, immobile, patient, attentif. C'est cela notre vérité la plus humble. Nous apprenons à lire les humains dans ce qu'ils ne disent pas, dans la manière dont leurs épaules tombent avant leurs larmes, dont leur souffle se brise avant leurs mots. Je savais quand tu avais peur, je savais quand tu te sentais inutile, je savais quand tu pensais trop. Et chaque fois, sans te le dire, je déposais contre toi cette présence silencieuse que tu appelais souvent mon calme. Mais ce n'était pas du calme, c'était de l'amour, celui que les chiens offrent sans frontières, sans limite, sans horaire.
c'était ma façon de te dire « je te vois ». Il existe aussi une vérité plus douce, une vérité que nous, les chiens, apprenons en vivant à vos côtés. Vous ne savez pas toujours recevoir l'amour que vous méritez. Vous cherchez des signes compliqués, des preuves impossibles, des mots parfaits, alors que parfois, il suffirait juste de fermer les yeux et d'écouter quelqu'un respirer près de vous. Moi, je l'ai compris très tôt. Je me rappelle ces journées où tu marchais sans but précis, comme si ton esprit vagabondait loin de ton corps. Tu passais la main dans mes poils sans vraiment t'en rendre compte, comme on touche quelque chose pour ne pas disparaître complètement. Et moi, dans ce simple geste, j'entendais tout ce que tu ne disais pas. Reste avec moi, même si je ne sais plus qui je suis aujourd'hui. C'est étrange comme les humains doutent d'eux-mêmes. Vous vous demandez si vous êtes suffisant, si vous valez quelque chose, si quelqu'un pourrait vous aimer sans condition. Et pendant ce temps, nous sommes là, à vous aimer d'une façon qui n'a ni début ni fin, sans exigence, sans attente, sans peur de paraître faible. Je t'ai vu sourire parfois, un sourire fragile, presque timide, un sourire qui naissait juste parce que je posais ma tête sur ta cuisse. Et pour moi, ce simple frémissement de ton visage valait plus que tout ce que le monde pouvait m'offrir. Car voici la vérité silencieuse que je garde au fond de moi. Tu ne connais pas la valeur que tu as, mais moi, je la vois chaque jour, dans la façon dont tu me parles, même quand tu es fatigué, dans la manière dont tu cherches un peu de lumière, même quand le monde te semble trop sombre, dans le fait que tu restes malgré tout. Et si je suis resté, moi aussi, c'est parce que je crois en toi, même pendant ces jours où tu ne crois plus en rien. Parfois, je me demande si tu sais à quel point je t'observe quand tu crois que je dors. Depuis mon coin préféré, je vois le poids du monde glisser sur tes épaules. Je vois la façon dont tu frottes tes yeux, comme si tu voulais effacer une fatigue qui ne disparaît jamais vraiment. Et moi, je veux juste m'approcher et poser ma tête contre ta poitrine, parce que je sais que c'est le seul câlin que tu acceptes sans te sentir faible. À force de t'observer, j'ai compris quelque chose. Même les personnes fortes se fissurent, mais toujours en silence. Comme quand tu poses ta tasse un peu trop fort, ou quand ton regard se perd dans un point que toi seul vois. Et alors, je comprends pourquoi je suis là. Pas pour aboyer, pas pour courir après des balles, mais pour te rappeler quelque chose que tu oublies souvent. Toi aussi, tu mérites d'être pris soin. Je ne peux pas parler, mais si tu pouvais entendre tout ce que je pense quand je te vois lutter avec ce que tu ne dis jamais, tu ne croirais plus jamais que tu es seul. Il y a une vérité que je n'ai jamais dite, même si je la porte en moi depuis le premier jour où tu m'as regardé. Quand tu m'as adopté, tu pensais peut-être que c'était toi qui me sauvais. La réalité, c'est que nous nous sommes sauvés mutuellement. Je me souviens encore de ton odeur ce jour-là, cette odeur de cœur fatigué mêlée à une douceur que tu ne voulais pas montrer. Et moi, j'ai su immédiatement que j'allais devoir veiller sur toi plus que tu ne veillerais sur moi. Tu crois que je suis fort parce que je protège la maison, parce que j'aboie quand il le faut, parce que je reste toujours à tes pieds. Mais la force que tu vois, c'est simplement l'amour qui a pris une forme. La vérité que nous, les chiens, gardons en silence, c'est que chaque battement de ta voix, chaque geste, chaque soupir devient une partie de notre monde. Nous vivons dans tes émotions comme d'autres vivent dans des paysages. Et même si je ne parle pas, je sens quand tu vas mal. Je sens quand tu t'éteins un peu, quand quelque chose en toi se fissure, même si personne d'autre ne le remarque. Alors, je me rapproche, je pose ma tête contre ta jambe, je respire lentement. Parce que parfois, c'est la seule façon que j'ai de te dire que je suis là, et que je ne partirai jamais. Tu sais, parfois je me demande si tu réalises à quel point ton monde est devenu le mien. Chaque matin où tu ouvres les yeux, je suis déjà là, prêt à recommencer cette danse silencieuse que seuls toi et moi connaissons. Je remarque la façon dont tu respires, comment ton cœur s'allège, ou comment il se charge de choses que tu ne dis à personne. Et cette vérité, celle que nous, les chiens, gardons en silence,
c'est que nous vous aimons d'une manière que les mots humains ne savent pas décrire. Nous aimons avec les yeux, avec la présence, avec la patience infinie d'un être qui ne demande rien sauf d'être à vos côtés. Alors écoute-moi, juste une dernière fois. Quand tu doutes de toi, quand tu crois ne pas être assez, quand tu penses que personne ne voit la fatigue cachée derrière ton sourire, moi, je vois tout, et je reste. Je suis ton chien, ton ombre tendre, ta paix quand le monde devient trop lourd. Et tant que je respirerai, tu n'auras jamais à affronter la vie complètement sale. Avant que tu partes, si cette histoire t'a touché, si tu veux encore marcher un peu dans mes pensées et mes souvenirs, abonne-toi à la chaîne. Cela permettra de continuer à partager ces moments suspendus, juste toi et moi. Je suis là, et je resterai.